Oh, good morning. What's up guys? Kita mo ani hagunoy. Mo ni herbal sa usa nga magpaus-us sa atong dugo nga tagas og dugo ug sa atong sugar. Testingin ninyo guys. Ug mukbang. Mo ni akong buhaton basta mosagkar akong bukid kada adlaw mo kit ko ani. Ha. Lami man siya guys, lami. Mo ni akong daily routine kada adlaw basta mo nga bukid sad ka.